Tilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap. Aap, tassa ungasinngitsunnguakkut unamminerit arfineq-aappassaat niussani unammineq ingerlanneqassaaq. GSS aamma Iligiit. Tassa ippassaq unamminermi GSS Nuummut 26-14-imik ajugaanikuuvoq. Taavalu Iligiit SAK-mut 16-44-mik ajorsarnikuupput. Tassa taamaalilluni unamminerit massakkut qanoq inissikkumaarnersut. Unamminerit naammasseriarpata takussavarput aasiit. Taava GSS-imi unammeqataasussat tassaapput nummer 1, Jelena Lund Jakobsen, nummer 2, Hanna S. Petersen, nummer 3, Najara Karlmann, nummer 4, Louise Jensen Carlsen, nummer 5, Vivian Iversen Lynge, nummer 6, Kim Werner Stølbæk, nummer 7, Pernille Rosing, nummer 8, Malu Stenholt, nummer 9, Arsuaq Broberg, nummer 10, Aili Lukassen, nummer 11, Tanja S. Andersen, nummer 13, Lulu Kleemann, nummer 14, Lulu Maria Meyer, nummer 16, Ariane Lennart Petersen. Sungiusaasoq Arnannguaq Stenholt, ikiortigalugu Ariane Johnsen. Taavalu Iligiinni unammisussaapput nummer 1, Pilunnguaq Olsen, nummer 2, Nivia Skifte Knudsen, nummer 3, Mia Setsen, nummer 4, Pinnaaluk Olsen, nummer 6, Petunia Rafaelsen, nummer 7, Parma Kreutzmann, nummer 8, Enia Janussen, nummer 9, Nadia Lundblad, nummer 17, Uka Lynge Rosing, nummer 12, Sonja Reimer, nummer 13, Ivane Lange, nummer 14, Freja Dorph, nummer 15, Dina Marie Josefsen, nummer 20, Nivi Møller Hansen. Iligiinni sungiusaasuuvoq Agathe Dahl Thorleifsen, ikiortigalugu Nivi Heilmann Efraimsen. Unamminermilu dommeriussaapput Inuk Petersen aamma Otto Larsen. Nummer 3, Mia Svendsen. Nummer 4, Benjamin Olsen. Nummer 6, Petunia Rafaelsen. Nummer 7, Carmen Kreutzmann. Nummer 8, Enia Jansen. Nummer 9, Nadia Lundblad. Nummer 17, Ulla Rosing. Nummer 12, Tonja Reimer. Nummer 13, Ivane Lange. Nummer 14, Freja Dorph. Nummer 15, Tina Marie Josefsen. Kiisalu nummer 20, Nivi Møller Hansen. Nivissat inissisimanerat ippassaq unamminermi Naammassut eqqarsaatigalugit tassa SAK-miut nummer 1-iugallarput, nummer 2-ugallarlutik GSS, nummer 3-ugallarput Nuuk, taavalu nummer 4-ugallarlutik Iligiit. Tassa GSS-ermiut plus 12-eqqapput, taavalu Iligiit minus 28-eqqallutik målimi nikinganermi. Aap, Iligiit aallartitseqqaarput. Iligiit periarfissarsiorput. Tassa aqutsisorivaa qeqqani nummer 4, Pinnaluk Olsen. Nummer 6, Petunia Rafaelsen, isertitsigaluarpoq, kisiannili GSS-ermiunit assersorneqarluni. GSS maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Ja. Nummer 14. Tassalu Freja Torff. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aap, allaqqallaarpoq nummer 8, Malu Stenholt, GSS. Taamaalilluni Iligiit maannakkut periarfissarsiulerput. Nummer 8, Inia Janussen, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniorlugit illuatungaani GSS saassussivoq, taamaalilluni nummer 14, Lulu Maria Meyer, isertitsivoq, uanilu isertinngitsoq. Aap, isertitsinerigaluaq atortussaatinneqanngilaq. Maannakkut Iligiit periarfissarsiorput, Petunia. Rafaelsen isertitseriarami iluatsippaa, Iligiit taamaalillutik ataaseqarput. Maannakkullu GSS. GSS periarfissarsiorpoq. Nummer 7. GSS-iminngaanneersoq Pernille Rosing. Isertitsivoq. Iligiit periarfissarsiorput aammalumi nummer 14, Freja Torff, isertitseriakkani iluatsillugu isertippaa, taamaalilluni Iligiit marloraarput. Arlaatigut pisoqarsimammat dommerit imminnut oqaluukkallarput. Aamma dommerbordimi dommeri nakkutilliisoq pingatsiullugu. Kisianni Arlaatigut qanoq pisoqarsimanerpoq. Maannakkut unammineq aallarteqqinneqareerpoq, GSS-ermiut periarfissarsioraluarput kisiannili iluatsinnagu Marlin Stolpe eqquinnarlugu animmat iligiit maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Naaluk Olsen qeqqaniitippaat quttisoralugu. Taannaani. Aammalu nummer 9, Nadia Lundblad. Iligiinninngaanniit iserteriakkani iluatsillugu isertippaa. Taamaalilluni 3-1. Aap, nummer 9, Nadia Lundblad, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq iligiit. GSS periarfissarsiorpoq. Kisiannili iligiinni assersuinerat, assersuinertik iluatsippaat. Kisianni GSS-ermiut arsaq ingerlateqqippaat. Nummer 7. Isertitseriaraluarpoq Pernille Rosing, kisianni iligiit assersuisuisa arsaq attorlugu anisimmassuk. GSS-ermiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Aap, maannakkut dommeri nappaavoq. Nummer 8, Malu Stenholt, isertitseriakkani iluatsippaa, taamaalilluni GSS marloraartillugu. Minutsit tallimat sinnilaarlugit unammineq ingerlareersoq. Iligiit pingasoqaqqapput, GSS marloraaqqasut. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Aap, Petunia Rafaelsen isertitseriaraluarpoq kisiannili stop eqquinnarlugu arsaannivoq. GSS maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. Aap, nummer 8. Tassalu Malu Stenholt. Iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami aappassaa isertillugu unammisut naligiisilerpai. 3-3. Iligiit maannakkut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nummer 14. Tassalu Freja Torp, Iligiit, isertitami aappassaa isertippaalu 4-3-mik siuarsimalerput. GSS-ermiut saassussinerminni iluatsinngitsoorput maannakkut. Iligiit periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Petunia Rafaelsen, nummer 6, iserteriakkani iluatsippaa, isertitami aappassaa isertillugu, taamaalilluni Iligiit 5-3-mik siuarsimalerput. Maannakkut GSS målmandiminnit paarlaapput, isertinneqarpoq Ivana Lennart Petersen. Aap, dommeri aappaa paarlanneqarpoq. Immaqa tassa ungasinngitsumi taanna uninngassutigisaat. Qingilaarunarami. Nummer 7, Pernille Rosing, isertitsivoq aatsaaginnaq, isertitami aappassaa, taamaalilluni GSS sisamaraarpoq, Iligiit tallimaraaqasut. Maannakkut periarfissarsiorput, Iligiit. Ala. 9, Nadia Lundblad, Aimiittoq. Aap, nummer 9, imaluunniit nummer 6, Petunia Rafaelsen, iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni pingajussaanik isertitamik isertillugu. GSS nummer 10, Aila Lukassen, isertitseriarami iluatsippaa isertillugulu, isertitani siulleq, GSS tallimanngortillugu. 5, 6. Iligiit ingerlaqqissaassusingaarnermi iluatsinngitsoortut maannakkut GSS arsaq tigoriasaarlugu saassussigamik nummer 10, Aila Lukassen. Isertitami aappassaa isertippaa taamaalilluni unammisut naligiissilerlugit 6-6. Aap, Iligiit saassussinertik ingerlappaat. Kisiannili GSS-ermiunit assersorneqarlutik. Nummer 20, Nivi Møller Hansen. Isertinneqarpoq, aatsaaginnarlu nummer 6, Petunia Rafaelsen, isertitseriaraluarpoq. Kisianni iluatsinnagu GSS maannakkut saassussivoq. Periarfissarsiorlutik nummer 8. Tassalu Malu Steenholdt. Iserteriakkani iluatsippaa. Isertitami pingajussaat isertillugu. GSS siullerpaamik siuarpoq. 7-6. Minutsit 10 sinnilaarlugit unammineq ingerlasimalereerpoq. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 6. Sinnilaarpoq. Nummer 3, Mia Zetzen, Iligiit isertitseriaraluarpoq kisiannili GSS målmandiata ajornartorsiutiginnagu. Assut, maanna GSS periarfissarsiorluni, nummer 7, Pernille Rosing, isertitsivoq, isertitaasa pingajussaat, 8-6. Periarfissarsiorput. Aap, nummer 13, Ivana Lange, Iligiit. Iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitani siulleq. 7-8. Aammalu GSS-ermiut saassussinermini iluatsipput. Nummer 13, Lulu Kleemann, iserteriakkani isertimmagu. 9-7. GSS-ermiut Iligiit saassussinermini tunniunnerliortoorlugu. Naluarput taavali GSS-ermiut iluatsinngitsoorluarlugu Iligiit iluatsikkaluaraat kisianni aamma. Iluatsippallaarnagu maannakkut GSS arsaq tigummisimalerpaat periarfissarsiorlutik. Nummer 8. Isertitseriaraluarpoq kisianni timimineqarsimammat GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiornertik ingerlateqqissavaat, aammali utunniunnerliorlugu avammut anisiinnarpaa nummer 13-ip. Tassalu Lulu Kleemann. Maannakkut team timeout Iligiinnut. Team timeout. Pilersaarut. Tassa maannamut GSS-imi isertitsinerpaat marluugallarput Pernille Rosing aammalu Malu Steenholdt taavalu Iligiinni Petunia Rafaelsen aamma Freja Dorph. Iligiit aqqullaarsimammat. Maannakkut GSS-ermiut saassusseriasaarput nummer 10. Tassalu Aili Lukassen. Iserteriarnermi isertitsimmat. Isertitami pingajussaa isertikkaalu GSS målinik pingasunik siuarsimalerpoq. 10-7. Aamma Iligiit tunniunniakkani tunniunnerliortoorpaa Paana Kreutzmannip. Taava GSS saassusseriasaarluni nummer 9 Arsugaq Broberg isertitani siulleq isertikkaalu GSS målinik siumanik siuarsimalerpoq. 11-7. Iligiit periarfissarsiorput. Nummer 3, Mia Zetzen, isertitseriaraluarpoq, kisianni målit uniulaarlugit, maannakkut GSS periarfissamik. Periarfissarsiorput, aammalu iluatsippaa tassalu nummer 2, Hanna S. Petersen, isertitani siulleq isertimmagu. Målinik tallimanik siuarsimalerput. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput nummer 7 isertitseriaraluarpoq, tassalu Parma Kreutzmann iluatsinnaguli GSS-ermiut saassussinerat maannakkut periarfissarsiorput. GSS-ermiuni nummer 3, Naja Heilmann, isertinneqarsimavoq qeqqaniitilerlugu. Taamatullu aamma nummer 2, Hanna S. Petersen, suli isersimavoq. GSS-ermiut saassussinertik iluatsippaat nummer 14-i. Tassalu Lulu Maria Meyer. Isertitsimmat. Isertitani siulleq. Taamaalilluni 13-7-imik siuarput GSS-ermiut. Aap, Iligiit stregimiittuat tunineqaraluarpoq kisianni tigummineqarmat. Maannakkut naligiit periarfissarsiornertik ingerlappaat. Nummer 7 isertitseriaraluarpoq, Parma Kreutzmann iluatsinnaguli. Taamaalilluni GSS-ermiut periarfissarsiornertik ingerlatilerpaat. Aap, stregimiittoq nummer 10, Aile Lukassen isertitserialersoq. Akornuserneqarmat taamaalilluni GSS straffertussanngorput, nummer 9, Arsua Broberg. Kinaana mianersoqqussuutinnaartoq nummer 8. Aatsaannarlu mianersoqqussummik taavineqarsimavoq nummer 8, Emma Janussen. Naligiit. Nummer qassima, nummer 13. Aap, nummer 13, Ivana Lange, isertitsivoq aatsaannaq, isertitami aappassaa. Naligiit arfineq-pingasoqartillugit. 8-13. Nummer 3, tassalu Naja Heilmann, iserteriakkani iluatsillugu isertippaa, isertitani siulleq. 14-8 GSS-imut. Minutsit 18-it ingerlareersut. Naligiinni nummer 14, Freja Dorph, isertitseriaraluarpoq, iluatsinnagu GSS-ermiut målmandiat annaallugu, illuatungaani saassussisaarput GSS-ermiut. Nummer 10 isertitserialersoq, tigummineqarmat nummer 4, Pinnaaluk Olsen, Iligiinninngaanniit minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannakkullu GSS-ermiut straffissapput, straffertorissallugu nummer 3, Naja Heilmann. Aap, maannakkut tassa GSS-ermiut strafferput. Nummer 3, Naja Heilmann, isertitami aappassaa isertippaa, taamaalilluni GSS 15-eqarput. Nummer 6, Petunia Rafaelsen, isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik. GSS-ermiut saassusseriasaarput taavalu taamaalilluni nummer 11, Tanja S. Andersen, isertitsivoq, isertitani siulleq, 16-8. Naligiit maannakkut periarfissarsiorput nummer 2, Niviaq Skifte Knudsen, assersorneqarmat. Minutsit 20 ingerlareersimalerput unamminerup immikkoortuata siulleq. Nummer 6, Petunia Sats Rafaelsen, isertitseriaraluarpoq iluatsinngitsumik. Målmandip annaappaa maannakkullu. GSS-ermiut periarfissarsiulerput. Nummer 3. Pakaatigaakkaluarpoq. Assersorneqarporli. Nummer 2. Hanna S. Petersen isertitseriaraluarpoq, stolpi eqquinnarlugu. Aammalu massakkut isersaarnerani singoriarlugu aamma iluatsippaa. Hanna S. Petersen S-5 aappassaa isertillugu. Taamaalilluni GSS 17-eraarpoq. Iligiit arfineq-pingasoqaqqasut. Maannakkut periarfissarsiortut. GSS-ermiut assersuinertik iluatsippaat maannakkullu. Iligiit periarfissarsiornertik ingerlateqqillugu. Nummer 9. Nadia Lundblad. Isertippaa S-5 aappassaa. Taamaalilluni Iligiit qulingiluaartillugit. Team timeout GSS-imut. Aap, maannakkut team timeout naammassimmat, piffissaritaasut naammassimmat, unammineq aallarteqqinneqarpoq. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Nummer 3, ja, nummer 13. Isertitseriaalersoq tunuani tigummineqarmat. Taamaalilluni nummer 6, Petunia Rafaelsen, Iligiinniit minutsini marlunni anisinneqarpoq, maannakkullu GSS-ermiut strafferlutik. Nummer 3, Naja Kallmann, strafferluni isertitseriakkani isertippaa, isertitaasalu pingajussaat, taamaalillutik GSS 18-ileqaqqavoq, Iligiit qulingiluaqqasut. Nummer 7, Dana Kreutzmann, Iligiinni isertitseriaraluarpoq, målmandi eqquinnarlugu. Maannakkullu Iligiinni nummer 14, Kaja Torp, isertitseriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitani pingajussaa isertillugu Iligiit quleqartippai, GSS 18-eqaqqasoq. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 8, Malu Steenholdt, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniuinnarlugit. Iligiit periarfissarsiorlutik aallartipput. Tunniunnerlungajappaa. Nummer 7, Dana Kreutzmann, isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma målmandi eqquinnarlugu. Maannakkullu GSS saassussillutik aallartipput. Nummer 11, Tanja S. Andersen, isertitseriaraluarpoq, kisianni aamma måli saneqqutiinnarlugit. Iligiit maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 14, Malu, imaluunniit Freja Torp, isertitseriaraluarpoq, kisianni GSS-ip assersorneqarluni arsaq animmat. Iligiit maannakkut nummer 9, Nadia Lundblad, pakaaniarsarigaluartoq, GSS-ermiut. Sorsuulluarnertik ingerlappat. Nummer 2, Livia Skifte Knudsen. Iserteriakkani iluatsippaa tassalu isertitaa siulleq. Aqqanilaartillugit 11-8. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Aap, nummer 11, Tanja S. Andersen, isertitserialersoq. Taamaattumik pineqarsimammat GSS-ermiut straffertussanngorput. Nummer 3, Naja Heilmann, iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami sisamassaa isertillugu GSS-ermiut nitteneqartippaat. Unamminerup immikkoortuata siulleq minutsit tallimaannaarpulluunniit. Iligiit nummer 7, Karma Kreutzmann, iserteriakkani iluatsillugu isertippaa, isertitani siulleq 12-19. GSS-ermiut saassussiarnerminni iluatsinngitsoorlutik maannakkut Iligiit periarfissarsiorput. Petunia Rafaelsen iluatsinngitsoormat maannakkut GSS-ermiut saassussipput. Nummer 2, Hanna Petersen, isertitseriaraluartoq, målmandip annaappaa, taamaalilluni GSS-ermiut sinaaninngaanniit arsaq nalorippaat. Periarfissarsiorlutik maannakkut GSS-ermiut. Nummer 13, stregimiittuat, arsaq tigunerliortoorlugu iluatsinngitsooraat. Iligiit saassussipput maannakkut nummer 13, nummer 14 isertitserialersoq. Taamaattumik qanoq pineqarmat nummer 11, Tanja S. Andersen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Maannakkullu Iligiit strafferlutik isertitseriassapput. Petunia Rafaelsen isertitseriartussanngorpoq aammalumi ajornartorsiutiginnginnamut isertillugu isertitami sisamassaat isertippaa. Iligiit 13-eqarput, GSS 19-eqarpoq. Unammineq maannakkut immikkoortuata siulleq minutsit pingasut ataallugit sivisoqarunnaarpoq. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Nummer 10. Tunineqariasaarnini iluatsillugu Aila Lukassenip iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami sisamassaa isertillugu 20-raarlutik GSS. Iligiit 13-eraaqqasut. Nummer 2, Niviaq Skifte Knudsen, isertitseriaraluarpoq, kisianni GSS-ermiut assersuisuisa assersuinerat. Arsaq animmat taava maannakkut GSS. Periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Aap. Arlaatigut torneqarsimammat Iligiinnit taava GSS-ermiut. Una nummer 8, Malu Steenholdt, isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Aammalu illuatungaani Iligiit isertitseriaraluarnerat iluatsinngitsoormat GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorluni ingerlatsipput. Nummer 10, Aimit Kuat, aap. Forsvarertualaarneqarpoq. GSS-ermiut ingerlatsipput, unamminerup immikkoortua siulleq minutsi ataasiunnaareerpoq. Nummer 3. Nummer 2, aappi, tassa Hanna S. Petersen iserteriakkani iluatsippaa. Isertitamilu pingajussaa isertillugu. Taamaalilluni GSS 21-eqarput. Iligiit 13-eqartut. Iligiit maannakkut ingerlatsipput, aana, aappi nummer 9. Titarneq tunniunneqartusaanngitsoq tummarlugu isertitseriaraluarmat. Taavalu GSS-ermiut aamma nummer 11, Sanne S. Andersen, isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu, taamaalilluni immikkoortut siulleq naammassivoq, GSS 21-eqarpoq, Iligiit 13-eqarput. Maannakkut tænkepause.